Anu galu gokko pémpé yakkodung. Ménamo wa, oinu ménamo ko pémpé no édung. Ginmur polola pémnamé dano ladung. Déasé mírya dé ataya. Eibar ké husori kokdodom. Télé télé. Kangkano né tole matam. Kokpayé. Hello, appíng Mising réngam kumpasudung, ngo Debananda Milibi Subansiri ko YouTube channel sopé. Ngo Dhemaji dung, Dhemaji sok ngo gísayé, opanao kai kolopé. Bím aipé asin angudung, bím ajjok kangkolo gé ríksu kolona, asin doying ko kípé émna méldung. Dekoi kípé kípé émna mél derakom kilama bildung. Ila dulangka bíkké ukum dém gípíng gélam. Dekhuai bipé, bulu ukum dém odokké bímsin luposuyé bonna. Opanao bulu dolu dok gípé, sé lambé sokki gípé gíyé, ottíbo lambé sé kangkan dakji, longo lumangai bong, aipé kapola gídung, aipé kapo kangkandak sé lambé séna, sémpé ekdom, kaya, seujia poribek, kadagai bon nolu siné, deko kangkanna doji. Comment na jonai bilangka, sé jaga sé kapé idagana. Drone shot ko panga muru totto, lo taya to samo ké aipé kangkandak jaga sé ngo sokké. Mapo, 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 sampin jaga ka. Sidé opanao bulu ko ukum tunga tobo, sidé opanao ko yayo. Ukum talang lubo siku, sidé opanao bulu ukum dé, katoka, pínga. Sidé bona, bulu ukum dé. Aro, eke aro, kato sidé, bím amme bitung, gift bitung na, kato duniya ma part gélam. Sidé sin. Sé dung, ada mini dung kato ka, sé ko buji, aro kesim sek bidang. Sidé aro ko bulu pagor. O, yayop guyé dolai. Kangkané. Kangkané. Kangkané pada. Yayop tom dako ako aipé kangkan nungapé. Aimun. Aimun dakai. Tato bí. Bí kangkano ya da. Tato kangkano ya. Gígang ko bai tato bí. Gígang ko. Yayo nok amin okkon? Numoli émdangon. Numoli. Odokké nok nati sé video ngém idak aipé. Yirkan yirkan dopé na. Ijau dak aipé. Beging kolong ngolu kayar suli kisuldung. Dé, odokké opanao kaiké babu matso lupo supo. Sidé, opanao kaiké babu bí. Sir aidung ai? Sir aidung. Odokké sir bí okolai lenda dung. Odokké émdagom lagi atso ko, lupo supo émna na, rokaila matu na. Odokké sir nolukké, ao, nokké ao éddíkon? Ngokké ao anyi ko. Anyi koi? Omé ako. Omé ako. Té opanao kai bí, bete abang ni? Ne bí abang ni. Odokké baideu bí dungi? Dung. Odokké, opanao kaiké doying atso lubiyé ne? Bíkké. Bí, okai dé, bím, jetia okai dong bí putro sontan ai, prothom bí. Odokké bím ngo, ngok aíké kulinam school lo ngo ME school dém poraika. Porai sukai. Odokké LP school lo, sorkari LP school kolo porika bí. Odo bíkké pora huna dé odokké bí ajok thik nukam dagai. Odokké bí, prothom LP school lo gídodo sin bí, খুব ধুনীয়া এটা study কৰি পেলাই odokké bí ajjoko pora huna ké dida ajjo advance test la, ajjoko merit gamna. Merit gamna kabon na. Édém bí ME school lo agé ngo porai suka, nijor schoolot. Odoin olop, ngok awo émna ngo lusuma, kintu hokolo staff-e bík olop talented to gom paisile. Gom paisile. Dibru Mising School bo matric dém bika, high school so ngoluk Deurighat Chariali High School so porika. Odokké tate star paise baru. Paise baru. Matric do. Odokké bím ngo mane nijor choice subject to option কৰিবলৈ ngo দিলোঁ। দিলোঁ। Arts stream-ত পঢ়িব নে, নে science stream-ত পঢ়িব, নে polytechnic পঢ়িব। Bím ngo nije, kangkanopé, alap alochona gela bím ngo, tauka je jodi no, poripé mílo. Ngo ibuli nom, édémpé lumang je science do poritok, poritok, arts do poritok. Odok kinna gína kapé arts science একো নাই। একো নাই। সকলোতে হয়। হয়। Émna bím ngo lunamé bí ক'লে je ba ngo science ko porikupé émna. Émna ngo tate ngolukké tu science college বুলিবলৈ আগত do kamangai. Kamangai. Kintu bhagyokrome ngolukké Silapathar lo science college ko lenkang. Lenkang. Odo bím prothom admission igela, Supak bí BSc third semester émna bí. BSc dém ilu bon. Ilu bon na. Odokké pisot goi pelai ki hoi. Bíkké future to. Odokké aru ekta doying ko paksin ngo mépalung. Mane, prothom jetia star pai pelai matric to pass korile. Odo bím ngo tauka je pori gela jodi adhuruapé pori gela jodi amné ko lamílo. Édémpé émsin tar mane porimapé star dém pass takbo, pass la, star pala pass tak. Ei, émyémílo, lédupé, third division ké pass né dé ayo yarakko. Turkupé na. Star ko stand ko panggela turkupé jotil gam daga. Karon bíkké jodi ei subject-টোৰ ওপৰত বা শিক্ষাৰ ওপৰত যদি dependent la bí turkumamílo. Bíkké ngasod karakko. Mane, okai kuman nai, mépo kuman na. Mépo kuma. Star ko panggela ko pori kuma bimílo. Imílo, édé bahut dukhor bishoy. Third do panggel jeniba pori, mépak da kongkong kintu bíkké future dé eku nai aru. Eku nai. Aru kuil do emon na. Na, édém bila ngo méto, bím ngo question এটাও কৰিছিলোঁ যে no porinam dém adhuruapé, majot dokké yamné samné ko lala porilang kumapé idibo pare. Idibo pare. Gotike yamné ko jodi lagidang mílo pori obongka, matric pass dé aidakbo ai. Aidakbo. Odokké bím mane, matric pass la gígela olo college lo porainam jitu poisa. Poisa. Édé poisa dém ngolu kangkano ko mosusu lenggela na ampé ko. Na ongo bepari ko, na talab bepar ko. Édémpé bepar ko ila turpé lagida. Turpé lagida. Gotike adhurua bí amné dém lapak lage hi, ei poisa dém si recovery কৰিব নোৱাৰে। নোৱাৰে, নোৱাৰে। আৰু নিজৰ life-টো ভালকে recovery কৰিব নোৱাৰে। নোৱাৰে। গতিকে এইটো ভবাতকে ন এটাই কাম কৰক, matric dém pass takbo aikabo. Aikabo. Gotike matric pass gela sin amé kotipoti bepari la turdang mala. Gotike amné ko langgela, édémpé turnan eta option ko mélaboi. Émnama bau ajo ko mane ngo chesta eta kori sam. Kori sam. Émna kapé ngo kolu chesta dém idumílo ajo ko nohoi. Ajo ko, pura bhalke কৰিব লাগে, ভালকে কৰিব লাগে চেষ্টা। Émnam kona bím ngo lula, odokké upak কি কৰে কি নকৰে future-ৰ কথাটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ, bín ক'ব নোৱাৰে ai. Odokké sir bí aipé, ngolukké opanno kaiké doying ém aipé lubito. Odokké bíkké, jihetu bí supak okai akoi channel ako solai ladung supak i, Opanao. Opanao bí cartoon video mola, aipé lukol gímílo gutei ngolukké Sodiya tokké Jiya Bhoroli opé. Opanao émyémílo supak kinmane kamang. Bíkké channel dok doying ajo lubiyéné sir bí. Édé channel dém sémpé ika ngoin kinmai. Lockdown-ৰ সময়ত mane ngo ajo ko সাংগঠনিক দিশ lo dula. Ngo ancholik lok secretary pé ila. TMPK, MMK lok, ngo bikhekke MMK secretary na. Émnama bolokké lockdown nama kormosutre magor ager gerkap gíné ko kídídé lockdown-ৰ সময়ত ঘূৰি আহিলে। Odo ngo গোটেই ব্যৱস্থাপনাটো, জিলা সমিতিয়ে, কেন্দ্ৰীয় সমিতিয়ে tatsu tatsula. Ngolu kapé imílo ko kídídém kapé kapé home quarantine কৰা ব্যৱস্থা কৰিব পাৰোঁ। Édém ngolu ila dudo do ngohin busy kang. Odo omoi do bík patdan dé sin school kídíd college kídíd bondo pang nama. Odo bí o mane room so kapai kapai inam ilu. Okkon émyam dialogue ko luman na kapai kapai ila heri kori pelai ngoin odo kídí kinma YouTube dé keneka bostu. Keneka bostu. Émna mane YouTube si YouTube ko igola yirkan na ko magol ila inam dé arombo hol aru. Émgunam ngoin imanke প্ৰতিবাদো নকৰিলোঁ। কাৰণ এনেই lockdown-ৰ সময়ত ager kamal aji iman dup. আকৌ কেতিয়াবা কামত নিয়োগ কৰিলে আকৌ এটা কাম dém sin idak. Gotike okko émna প্ৰতিবাদ iye. Moto time do idupé émna ভাবি ল'লোঁ আৰু। Odokké sir bí aipé ané doying lubito, odokké aiye, sir bí sin okolai lenna dung. Meeting ko ajo ko donna. Aiye sir. ঠিক আছে। Odokké sir kolopé ngo asin asa lígdung. Kaiké appíng doying lubilana. Odokké bím sin luposi ajo ludung. Sidé, Opanao kai bí. Aila dungai. Ekdom boriya. Takamé ngo kumríksudung dei. Aru kano aila gípídung. Dé, aila gípídung, ekdom. Boriya dana gípídung bonna. Mélíksudana gídung nokko sob silo. Ajo ngokké asin doying ko gípí émnana. Odokké asin doying dém baru. Okkon luto. Asin doying dém ei. Ei, ngokké mél gínam dé mane asin doying dé sémpé bona. Bí cartoon video kídídém kapídan. Odokké comedy kídídém bí okolong mépasula. Video dé kabilikdang. Odokké bíkké video kaimílo aipé asin arabo ekdom jingaran dang na. Édémpé video kam moda. Édém ipíla bím ajo ko luposupolai. Ei, kapé padun no gan kídídém ngolu mélen sulamang no mélen suda kaipé. Actually, édé gan kídídé sémpé na, ekdom ngoluk Mising no édíko ngolukké artist duji, édíko ngolukké singer duji. Buluk mane nitom na, just no huro kídídém bodolai gela. Bodolai gela. Ajjoko mane, oko idé molíkpé mílo ajjo yirkanyé démpé bonai rakubon na do na. Doi. Odokké ako cartoon video dém kapila start panam bikan, dém tu babu koyo no video dé lubito, sir bí ajo lubito. Lockdown homoisya doi, ami cartoon video dém start to. Odokké, nokké ménam dung boni? Nokké ménam dung. Dung ei. Segun ményi oka. Édé taddu bona ajo comedy aru. Ekjoni dung. Tension je sekoin. Kone geri tension. Seko jodi kallo tension dibo pare. Di na. Bíkkélok nitom ko tatkilai. Ajo kona comedy type or ajo ko nitom ko nai. Mépasuna no ajo mobi kité ka. Guédol dung. Guédol dung. Atí ma, pagli ko to ko beren no. Comedy ko na? Comedy ko. Aino, anu galu go ko pémpé ako dung. Ménamo, oinu ménamo ko pémpé no dung. Ginmur polola pémna médanola dung. Aye, boriya. Deha se muriya de ataya. Eibar ké husori kok dodom. Télé télé. Kangkano no tole amatam. Kokpaye. Ayo. Ekdom boriya, boriya, boriya. Aye bopé. Aye. Ada okai dialogue dém kalé mílo Opan channel lok gígela. Ngoluk Karsang dolu dok husori Bihu. Édém Bihu husori, husori Bihu édém kapé mílo nolo dialogue dém pa. Oh, Bihu do molík tang nai. Aye. Sé video sé ngo sokgolong maibo sa. Bye bye. Mising réngam mirroi.